Перад тым, як прыступіць да абмеркавання надзённых пытанняў, удзельнікі выязнога пасяджэння пазнаёміліся з фота і відэапасведчаннямі жаночага руху Брэсцкай вобласці. У іх ліку праект «Медыйны рэсурс у стварэнні вобразу сучаснай жанчыны на старонках друкаваных выданняў Брэшчыны», выстава-прэзентацыя і тэлепраект «У цэнтры увагі жанчыны». Призвание общественных объединений – это постоянное повышение роли. Конечно, мы должны создавать такие условия для того, чтобы женщина могла реализовать себя во всех направлениях. И самое главное, чтобы она могла сочетать свои семейные и профессиональные возможности, социальные роли. Это очень важно. Эта организация сегодня в целом в республике, она на виду. Мы видим, какие проходят под их патронажем различные мероприятия, как они активно участвуют в общественной жизни, в жизни иногда просто какого-то больного ребенка и в жизни государства в целом. Аб тым, як яшчэ павысіць ролю жанчыны ў нашай дзяржаве, казалі ў ходзе пленарнага пасяджэння. Абмеркавалі тут і дзейнасць Брэсцкай абласной арганізацыі Беларускага саюза жанчын па укараненні новых форм работы, умацаванні ролі пярвічак, правядзенне конкурсу «Жанчына года 2018» і акцыі «Наши дзеці» і іншыя надзённыя пытанні. Эти вопросы очень важны для нас, потому что они работают на повышение престижа роли женщины в обществе и в семье, и в управлении, и на производстве. И дает возможности, чтобы женщина во всех сферах себя показала, проявила, самореализовалась, и чтобы жила полной жизнью для того, чтобы действительно прежде всего у нее было тоже чувство удовлетворения и чувство востребованности. Папулярызацыя сямейных каштоўнасцяў, вырашэнне актуальных праблем абароны сям'і і дзяцей, прыярытэтныя напрамкі і ў рабоце Брэсцкай абласной арганізацыі Саюза жанчын, азначае ў сваім выступленні яго кіраўнік Валянціна Пух. Асаблівая увага сем'ям, дзе выхоўваюць дзяцей-інвалідаў. Конечно, те направления деятельности, которые сегодня существуют в Республиканском союзе женщин, это и крепкая семья, что очень важно, потому что все равно статистика у нас не очень хорошая на данный момент, больше 50 или около 50% все равно семьи распадаются, и роль здесь женщины очевидна. Это и духовность, и культура, это и помощь ветеранам Великой Отечественной войны, это и помощь детям-сиротам, и помощь тем семьям, которые сегодня берут на воспитание детей. Члены прэзідыума Беларускага саюза жанчын наведалі 13-ю баранавіцкую школу. Звычайна дзеці і школьнікі з асаблівасцямі развіцця тут вучацца разам. Установа паспяховы прыклад інклюзіўнага навучання. Для гасцей вучні падрыхтавалі канцэрт. Ацанілі удзельніцы пасяджэння і умовы працы работніц баранавіцкага баваўнянага аб'яднання. Дарэчы, поспехі прадпрыемства ў многім заслуга жанчын, бо менавіта яны складаюць большасць калектыву.